Derman. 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 Araba ketiye hava orada. Ya vallahi elbette bariyer çi bana baş bir yani. Ama hala hac mi da ver buz bu biraz çum. Buz bu Kur'an tasam hata çum hat. Bariyer gerek o önemli zahş. Benim mahalle özellikle benim mahalle petrol kendi mobilya var او şart yani. Bariyer şart. Bariyer sar kapatnan bariyer çekin ya. Tehlike kavak öyle yani. Ha bu araba kimindir? Gel bir arkadaşım. Araba sahibi. Biraz daha çevirek.